Jotono phung kaham te hai lam sogo katal blogo te norok bahai tongbai angle kaham no gai ti phungo gangke orai blai no baja sasinai gamia horong gangke butui saka haini bagai tini gangke baja sasinai hingke tui ang sarogoi na haka tui kri hingke ba sunani hingke tabuk ang orai blai no kaham ke suina naita ayango kisa thangpai manise harpek nangai thaga wate si thagi hingke bai ke harpek rokak sina bana salbrom se wate haini bagai no rirok sujak nai tebo burung ke bangai thango ke tabuk ang orai blai no kaham ke suina sinai kaham ke suina mani yagulo 2-3 bar ang bono harok sukagai kaham ke suwui nanai hingke sabu orai blai thokjak norok comment na sadi angle belai keno thokjago orai blai ingka ani favorite se pura mar keno thokjak sugo hingke karai khunju kri na ang boksai risinai o karai khunju kri phano belai keno mui thokriwo hingke oro bazar o khlai nani tei mui berma putui rok songnan belai keno chao ta oro karai khunju kri phano longka haino norok tawan sokti mui thogo markheno ha hingke tabo ang thok kutungo iko somrok pias rok berma rok rui ribai kha omoni yagulo kisa koli rinai kisa kolmani yagulo ang orai blai tabuk rui risnai senene khai orai blai bo iko rui rikha riwui ang bono kisa koloi kholobui risinai ta hingke ang omono munbai kheno mai chawi akunui dukano thangpai kheno hasmola kaisa chaina kana hinui ang sisiri tongo mai bisi sai sijaka bhok kisa hojok nia haing dokan keba hasmola chaina kana hasmola chakha ke bhok hojom ngone buini khugo samarok khnao ta hangke haini bagai hasmola ang chaina mani norok ani background no khnai mankhana hori krishna cholei tongo chen no ganao ekdom diboro thuinai suka thumase muktrile phayo hor krishna ro chamani khorang khana kaino muktri thangya muktri khe pura phaisugo hangke sini dugan ni naigani sini dugani geng borok hangka ke game lover pho borok khe makhang sitra khe game thangnai tongo sidano naigade eko sabu game thangnai rok na sini samun area ni hingka ta sinuano ono jan khe ta sini gala bini yakung no tisai nai manise yakung le keram se sikon sa bini yate hiling man se 3 kg 4 kg ro kawana hangke ang selo hangka ba dugana bobai thungai tong hata ko bo hairo khai Naita budi ara musaka ani kacang maboneno na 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 hingke sari wngkhangkene dugan rok sawui cheng tabuk bazar o thanglai kata ang wak bahan mosing chanani musungkha hingke ba mase baloka hinui wak bahan painani bagui cheng thanglai mani eko bazar ro mui khwtwng rok se phal tongko mane aswk ongkoliya ta hingke wak bahan bisile naliya chanai kwrwi hingke ba je ang saichung hungma haisi borok chaphano kom ta nokni borok rok khe hingke 100 taka ni nahari paiui sanjana songni dukano phaikha kutisar dibo Ni malik ka. Dukan kita ni malik. Pai phe ye bang ne ara. Kita ra. oh yaro ayo sokuma kino jena mani mani rok na kheno chongpai khanogo hingke sandra chondugani eko omo juta kaisa tei haike amo 170 maruo hingke norok bo paina musingke thangpai de available tongo manthogo kwbang mano aga belai khe naithokjak suka hingke tabo wak bahan mosteng khanini bagui rogui tongo eko ekdom kufur ke naithok yang tonghata kormorok rwjakya ba haibano thokjago angkhe norok thore thokjak sadi hingke tei bazar ni muya 20 taka marikha amo 1 dal muya khana songui chana hinui paite himani tei tini horni mui hingka iko orai belai gangla khamka tei wak bahan mosteng ani chela bahai ke thui tongnai dido iko
yakung berebai yak berebai thui tongo ekdom bo kuno phano siang bono video tep saga khaimani eka bono ulo phono gere nai hene ang bono video khaimani ekdom khako siaga thujak bo hingkai ang ri suide bai marok satung ongkhogra thung phataro lamere nani nukao ekdom ri chagyang tongkha eko joto dangdalo no je tongmon dukhiyo lamai de bai jakungke tab ai siri siri ang lebo butui no nongai nanai bohok de komi jano hani nongja jata akon lebo butui rok emne nungmani kaham bohorok poriskar khaio hai deba hingke tabo finally ani lebo butui bo eko swnambai kha hingke ang nok huklai bai mani pura naikari nok erara khai sitra suka nokni tomung nokni halat ekdom rira thepjai komong kamong khitar baijak hingke ga pilolo mung tongha tui burani khong phen riklangjak liya keba haite tei tui tugui tongman tui tugui sani phen riklang kangke nok ran khamu tabong tui polom polom nok bo ran liya hai ling suka tini bo nok rok khubaika ri rok bo subaika again taka tui tugo baya konai tui srapjak tongkhai dukano thangjaunai ani finally 1k subscriber wngma bagui belai belai khe pai phlaiya hambai norok no maribo norok haike nano bwskang salogo logiri tongdi hingke ta ang video khaina selema khaido ani ekdom views rok maya views rok maya thanke seleri thango video slamnani hingke tak kosto mosto khai 1k subscriber mankha hingke norok ni hamjakma manui se ani amsukmano 1k subscriber go hingke norok obo haike nano logiri tongdi tibo sana musungo tibo norok comment khai sadi norok obo hai mane obo hai video no nong bagui tubunai norok sadi comment khaiye hingke views rok mai ni bagui ang video khainani salary thango video slamnani rok hingke se nokni yang yang thangjayabla khali dukan tongma bagui pailiya dukano ma thango nokni samung tango haike mangno hingke nogo tongma bai dukan thangmano tamno phunukna mana buibo nainani sob somoi no boring jagle sele jago hingke fataro ko yang yang berainani jora kwrwi dukanni bagui hingke jora makhai hingke yang yang rok bo thangfru phunukano je mansak phunuknai ta hingke tini bagui ani video amsukno sinai hai masapiro je subscribe khayakorok please dakti dakti je subscribe khlai redi tei video ni sajak tangkha like kaisa riklang thangni amsukno malai phine bwskangni vlog o tata।